Tilbúin. Kæru vinir, heilsa ykkur í Jesú nafni. Í dag langar mig að tala um eitthvað sem ég hef kosið að kalla trúið þið að ég geti gjört þetta. Því að trú, hún er eitthvað sem er grundvallar hugtak í Biblíunni. En trú er meira en einfallega að viðurkenna að Guð sé til. Ósvikinn trú, hún felur í sig að setja algjört traust á Guð og loforð hans, eins og þau opinberast í orði hans. Og trúin er eins og Páll orðaði svo snilldarlega í Hebreabréfinu, fullvissa það sem menn vona og sannfæring þá hluti sem eigi er auðið að sjá. Það sem Guð hefur opinberað í orði sínu verður okkar innri veruleiki. Í stað þess að horfa á lífið með jarneskum augum, sér trúin í gegnum linsu loforða Guðs. Og þegar að heimurinn virðist vera að hrynja, stendur trú okkar örugg á bjargföstum, traustum loforðum Guðs og orði hans. Og trúin, hún er gjöf frá Guði. Það er alltaf Guð sem á frumkvæðið af sambandi milli hans og okkar mannana. En Guð væntir þess að við bregðumst við honum í trú, því að án trúar, eins og segir í Biblíunni, er ógerlegt að þóknast Guði. Því að sá sem gengur fram fyrir Guð verður að trúa því að hann sé til og að hann umbuni þeim er hans leita. Trú er og hefur alltaf verið eina leiðin til hjálpræðis. Trú felur í sér að trúa því að Guð sé til og hann sé algjörlega verður þess að við treystum honum. Svo mikið að við byggjum líf okkar á honum og orðið hans og förum eftir því. Oft tengjum við kraftaverk við trú, þá helst lækninga kraftaverk. Í 9. kafla Mattheusar eru 4 sögur af því þegar að Jesús læknar sjúka. Frá versi 27 er okkur sagt frá 2 blindum mönnum sem komu til hans. Og það segir þar: þá er Jesús hélt þaðan, fóru 2 blindir menn eftir honum og kölluðu: miskunna þú okkur, sonur Davís. Þegar hann kom heim, gengu blindu mennirnir til hans og Jesús spyr þá: trúið þið að ég geti gjört þetta? Og þeir sögðu: já, Herra. Og þá snart hann augu þeirra og mælti: verði ykkur að trú ykkar. Þeir báðu Jesú að lækna sig og þeir nota hérna titilinn sonur Davís. En Jesús læknaði það ekki fyrir en hann vissi að þeir hefðu ósvikna trú. Og þótt að lærðir farisíðar og fræðimenn gætu ekki séð Krist sem Messias eða Jesús sem Messias eða son Davís, eins og segir þarna, að þá gátu þessi blindu menn séð það. Þeir vissu að hann verið sonur Davís. Jafnvel blindir menn vissu að Messias hafði sannlega birst í persónu Jesú Krist. Þannig að þeir voru blindir en þeir sáu þetta þó. Og það sem við þurfum að átta okkur á hér er að Jesús spurði þá ekki hvort þeir tryðu því að hann myndi lækna þá. Hann spyr þá hvort þeir trúi því að hann geti gert þetta. Ekki hvort hann muni gera þetta. Það var þeir trúi á því að hann geti gert þetta. Burt sér frá því hvort hann muni gera þetta eða ekki. Með öðrum orðum, er trú þín á það sem að Guð getur gert. Og þeir sögðu við hann: já, Herra. Og á hverju byggist trúin? Byggist á því sem Jesús getur gert. Guð getur gert hvað sem er. Oft gerir hann ekki það sem hann getur gert. Hann getur gert allt, en hann gerir ekki alltaf allt sem hann getur gert. Með öðrum orðum, hæfileiki hans til að framkvæma er eitt, en hvað hann framkvæmir er kannski eitthvað allt annað. Hann velur það sjálfur hvað hann gerir eða gerir ekki. Við skulum skoða hérna aðra sögu í Jóhannes í kapla 5, og það segir: þessu næst var hátíð gyðinga og þá fór Jesús upp til Jerúsalem og við sauðarhliðið í Jerúsalem er laug sem kallast á hebresku Betseta. Og þar eru 5 súlnagöng og í þeim lá fjöldi sjúkra manna, blindra, haltra og lamara. Og þarna var margt fólk, blindir og haltir og lamaðir.
og það hafði myndast þarna hópur fólks við laugina. Og þegar engillinn fór niður í laugina og hrærði vatni þá læknaðist það sem fyrstur færi ofan í, að hvaða sjúkdómi sem er. Allt þetta fólk lá í kringum þessa laug og beið bara eftir að vatni hrærðist. Þegar ímyndaðir hvílík sjón það hlýtur hafa verið. Og það er hátíð þarna, segir textanum að það sé hátíð. Mikill fjöldi í bænum. Fjöldin allra fólki með mjög alvarleg vandamál. Það er ekki fáeinir, það er mikill fjöldi. Og við lesum að náfram í versi 5-8. Þarna var maður nokkur sem hefði verið sjúkur í 38 ár. Jesús sá hann þar sem hann lá og vissi að hann hefði lengi verið sjúkur. Og hann sagði við manninn, viltu verða heill? Og hinn sjúki svaraði honum, Herra, ég hef engan til að láta mig í laugina. Og þegar vatni hrærist og meðan ég að komast, fer annar ofan í og undan mér. Og Jesús sagði við hann, stattu upp, takk rekkju þín á gakk. Jesús segir við hvern? Hann segir við mann í eintölu. Hann var umkringdur fjölda fólks. Það voru blindir og haltir og lamaðir. Jesús, hann læknar einn. Og ef að Jesús hefði sagt við mannfjöldan, standið öllu, hvað hefði þá gerst? Allir hefðu læknast. En hann segir það ekki. En við þurfum átt að gráða Biblían lofar hvergi að allir læknist. Það er að segja ekki núna á þessum tíma. Það verður annað við endurkomu Krists. En eins og staðin er núna þá er ekkert slíkt lofar fyrir hendi. Og þegar Jesús stóð við gröf Lasarusar, heldur að það hafi ekki verið aðrar grafir þar allt í kring. Og hvað sagði hann? Lasarus kom út. Og ef hann hefði bara sagt, kom út, hvað þá? Hvað hefði gerst? Allir hefðu komið út. En þar sem hann sagði Lasarus, þá kom aðeins hann út. Kristur reisti ekki alla upp úr gröfinni við þetta tækifæri. En hann mun gera það í framtíðinni. En hér kallar hann aðeins einn út. Lasarus, þú kemur út. Og Jesús spurði hann, þessum texta sem ég var að lesa þarna, viltu verða heill? Hann leggur áherslu á mikilvægi þess að vilja öðlast lækningu. Sönn umbreyting hefst oft með að vilja til að breytast, viðurkenna þörf okkar fyrir lækningu og leita hennar á virkan hátt. Nú förum í Lúkas 24:36. Kristur hefur verið handtekinn, hann er krossfestur, lærisveinarnir sitja saman dauðhræddir að þeirra örlög yrðu þau sömu. Og það segir þar, nú voru þeir að tala þetta og þá stendur hann sjálfur meðal þeirra og segir við þá, friður sé með þér. Takt eftir hann segir, hann sjálfur. Það segir ekki bara að hann hafi staðið þarna. Hann stóð þarna sjálfur. Jesús sjálfur stóð þarna og sagði, friður sé með yður. Og svo þarna í versi 37, en þeir skeldust og voru hræddir og hugðust sjá anda. Þetta var þeirra tilgáta, að það var í andi. Það er ekki sannleikurinn. Aðeins þeirra tilgáta. Sannleikurinn er hins vegar þarna í textanum að hann stóð þarna sjálfur, ekki andi. Það er ég sjálfur. Ótti þeirra byggðist á tilgátu þeirra eigin tilgátu, ekki á sannleikanum. Erum við að byggja trú okkar á tilgátum eða á sannleikanum? Orð Guðs er ekki tilgáta, það er sannleikur. Og sannleikurinn Guð er raunverulegur. Og trú okkar, hún verður að byggjast á sannleika, ef hún á að vera raunveruleg trú. Og það getur verið ótti og alls konar tilfinningar sem byggja á tilgátum og ágiskunum. En sönn trú, hún byggist alltaf á sannleikanum eða orði Guðs. Og þess vegna er það mistök að bíða eftir því að við finnum fyrir því að við höfum öðlast fyrirgefningu til dæmis. Mörg okkar hafa kannski gert eitthvað verulega slæmt og við byggjumst fyrirgefningar. En við finnum ekki fyrir því tilfinningalega að okkur hafi verið fyrirgefið. Trú hefur ekkert með tilfinningar að gera. 1. Jónasarbréfi 1:9 segir,
ef við játum syndir vorar, þá hann trúr og réttlátur, svo að hann fyrirgefur oss syndirnar og hreinsar oss af öllu ranglæti. Það sannleikur. Það stendur ekki að þú að finna fyrir því tilfinningalega að þér hafi verið fyrirgefið. Trúið þið að ég geti þetta, sagði hann. Segðu hlutina eins og þeir eru og játaðu. Komdu bara og segðu, ég gerði þetta. Mér þykir það leitt. Ég sökudólgur. Og hvað gerist þá? Ef þú gerir það, segir Guð, þá hreinsast sakaskráin. Og hann gerir þig hæfan til að búa meðal engla á himnum. Viðurkenndi aðeins ranglæti þitt og að þú hafi brotið gegn drottni Guði þín. Þetta ekki ágiskun, þetta sannleikur. Því að við lesum það í orðinu. Þurfum að játa og síðan að treysta og taka við. Nú að sleppa þökkunum og láta Guð taka stjórnir ekki auðvelt. Við segjum treysta Guði, en þegar það þrengir að okkur og þá stafar okkur ógn og aðstæðunum sem við sjáum ekki að við ráðum við. Við höfum áhyggjur, greinum aðstæður, stressust upp og við erum að bera byrðar sem að Guð bað okkur aldrei að bera. En Biblían sýnir okkur betri leið. Líf í fullu trausti á trúfesti Guðs. Það þýðir ekki að vera óvirk eða kærlaus. Það þýðir ekki að hunsa ábyrgð. Þessi stað þýðir það að sleppa takinu og leyfa Guði, þar sem að kringumstæðurnar eru umfram okkar eigin getu og fela okkur á fullu í hendur hans sem þekkir endirinn frá upphafinu. Það þýðir að hætta að hafa þörf fyrir að stjórna hverju niðurstöðu. Það leggja ótta okkur áhyggjur við fætur Jesú. Að treysta því að Guð geti gert meira en þú geti gert með þinni eigin viðleitni. Sannleikurinn sá að Guð alltaf með bestu lausnina í öllum kringumstæðum. Löngu áður en áskorun birtist okkur í lífinu, hafði Guð þegar tilbúna lausn. Að treysta Guði að velja frið fram yfir kvíða, vegna þess að þú trúir á handleiðslu Guðs. Þessi trú og traust á Guð þarf að byggja á sannleika, en ekki á tilgáttum eða tilfinningum. Og hver sannleikurinn? Hvers vegna það að Kristur hefur hæfileikan til að opna augu blindra og lækna sjúka? Það vegna þess að hann skapari alls, eins og við lesum til dæmis í Jesaja 45:18, þar sem að segir, já, svo segir Drottinn, sá himinin hefur skapað, hann einn Guð, sá jörðina hefur myndað og hana tilbúið, hann sem hefur grundvallað hana og hefur eigi skapað hana til þess að hún veri auðn, heldur myndað hana svo að hún veri byggileg. Ég Drottinn og engin annar. Og hvers vegna hefur Kristur mátt til að lækna sjúka? Hann skaparinn og allt var til fyrir hann. Og hann þráir að þú leitir til hans í trú. Og hann þráir að þú væntir mikils á honum. Það að þú viljir verða heill, eins og segir þarna manninu í laugina. Hlutverk Guðs skapara það sem liggur til grundvallar okkar trú. Förum í 2. Mósebók 4:10. Það segir þar, þá sagði Móse við Drottinn, æ Drottinn, aldrei hef ég málsnjalls maður verið, hvorki áður fyrr né heldur síðan þú talaðir við þjón þinn. Því að mér tregt málfæri og tungutak. Hverju svarar Guð honum? Sjáum það hér. En Drottinn sagði við hann, hver gefur manninu málið? Hvernig greinir Móses vandamálið? Hann ekki nógu góður. Og Guð sagði, allt í lagi, ég skapaði þig. Sem þýðir að hann getur lagað þetta. Það sannleikur að Guð skapaði augað og eyrað og munnin og allt annað. Það sem hann býr til getur hann líka lagað. Það sannleikur. Hvort hann muni gera það eða ekki, það verður að koma í ljós. Hann velur það sjálfur. Þá sannleikur að hann getur það. Það það sem trú okkar þarf að liggja. Trú á mátt Guðs. Þannig að ef að blindur maður vill að Guð opni augu hans, þá getur trúin ekki verið í því að hann muni gera það. Trúin byggir á því að Guð getur það.
Nú eru tilvik þar sem að Guð, að við getum trúa því að Guð bæði geti og vilji. Ef þú segir til dæmis, Faðir fyrirgef mér, þá bæði getur hann og vill það. Ef það er ein bæn sem Guð mun svara, þá er það einmitt það að fyrirgefa syndir okkar. Kristur, hann skapaði himinn og jörðu og allt sem þar er, og þess vegna hefur hann vald bæði á himni og jörðu. Og þess vegna getum við haft trú á að Guð geti gert hvað sem er. Hvað hann gerir, hvernig eða hvenar, hann velur það sjálfur, enda veit hann best. Við verðum að elska Guð, jafnvel þótt hann geri ekki það sem við sækjumst eftir. Við getum ekki að elska Guð vegna kraftaverka, heldur vegna þess hver hann er. Förum í Daniel 4:35. Þetta er Nebúkadnesar, nú að bera vitni. Þegar hann áttaði sig eftir að hafa lifað í 7 ár eins og skepna, að Guð er hinn mikli Guð, þá segir hann hér: allir þeir sem á jörðinu búa eru sem ekkert hjá honum, og hann fer með himnana her og byggjendur jarðarinnar, hvernig? Eins og hann sjálfur vill. Guð gerir eins og hann sjálfur vill, hvort sem það er á himni eða jörðu. Guð gerir hvað sem hann vill. Og síðan heldur hann áfram að segja: en enginn er sá er fá í honum tálmun gjört og við það sagt: hvað gjörir þú? Það er enginn sem að segir við Guð: hvað ert að gera, Guð? Getur ekki sagt Guði það. Enginn á himni og jörðu, enginn engill gæti sagt Kristi hvað ert að gera. Hann gerir það sem hann vill, því að hann er skaparinn. Ekki endilega það sem okkur þóknast, heldur honum. Stundum fer það saman, en stundum bara ekki. Sannleikurinn er eins og við lesum til dæmis í Predikaranum 12:13. Skulum hlýða á niður lags orðið í því öllu. Óttastu Guð og halda hans boðorð, því að það á hver maður að gjöra. Guð vill það besta fyrir líf okkar, en þá þurfum við að lifa í samræmi við vilja hans. Hann hefur gefið þér og mér uppskriftina slíku lífi. Lögmál Guðs er sannleikur. Það er ekki tilgáta eða tilfinning. Þeir sem óttast Guð og halda boðorð hans öðlast blessun hans. Ekki þannig að við vinnum okkur inn nokkuð með hlýðni okkar. Þú gefst Krist á vald og það felur í sér hlýðni. Og þegar þú gerir það, þá ert að láta Guð vita að þú sannlega treystir honum. Hann segir: ég mun eigi sleppa af þér hendinni í yfirgefa þig. Og hvernig lítur það út? Boðorðið segir til dæmis, þú skalt ekki bera ljúgvitni, til að taka eitthvað dæmi. En svo gerist eitthvað og það getur orðið vandræðilegt fyrir þig að segja sannleikann. Og það er þannig að þú ert með heila stöð sem hefur að gera með tilfinningar sem fær þig til að finna fyrir óöryggi og þú þurfur að vernda sjálfan þig. Sú heila stöð hefur hins vegar ekkert með skyn á hvað er siðferðislega rétt eða rangt. Það er önnur heilastöð sem hefur með það að gera. Þar eiga slíkar hugsanir að vera ritskoðaðar. Við þurfum þá að ákveða: ætla ég að hafa trú á mínum eigin tilfinningum? Ætla ég að láta stjórnast af því að ég finn fyrir óöryggi í þessum aðstæðum? Eða ætla ég að trúa á sannleika orðsins? Og það er þegar þú tekur ákvörðun sem byggist á orði Guðs, en ekki eigin kringumstæðum eða tilfinningum sem Guð lofar að hann mun ekki sleppa þér hendinni í yfirgefa þig. Það er trú sem byggir á sannleika en ekki á tilfinningum. Guð heiðrar þá sem hafa slíka trú á orði hans. Þannig leyfir hann okkur oft að komast í ýmsar raunir til að sjá hvernig við bregðumst við. Munum við hafa trú og fara eftir því sem hann segir, sama hvernig kringumstæður okkar eru? Þegar við gerum það, þá kannski lítur það þannig út í fyrstu sýn, eins og við munum líða fyrir trú okkar. En við munum fá það margfalt tilbaka. Það er loforð sem er byggt á sannleika. Ef þú hins vegar telur að þú getur tilengað þér slík loforð þegar þú vanvirðir hans boðorð, þá er það ekki trú byggð á sannleika. Það er þá einhver hrokafull trú sem byggir á tilgátum eða tilfinningum en ekki á orði Guðs.
Ég var að hafa þetta með hérna í Daniel 3:17 og 18. Það segir að ef Guð vor sem við dýrkum vill frelsa oss, þá mun hann frelsa oss úr eldsofninum brennandi og af þinni hendi, konungur. Trúðu þeir því að Guð gæti frelsa þá úr ofninum? Vissulega. En svo segja þeir, en þótt hann gjöri það ekki, þá skalt þú samt vita, konungur, að við munum ekki dýrka þína Guðinni tilbyggja gullíkneskið sem þú hefur reisa látið. Þeir gerðu sér fulla grein fyrir því að það er Guð sem ákveður hvað hann gerir og hvað hann gerir ekki. Þeir eru ákveðnir að standa fasti fyrir sama hvað gerist, en Guð, hann heiðra þá fyrir trúfesti sína. Hvað ef þeir hefðu óhlýðnast og tilbeðið gullíkneskið? Hefðu þeir þá geta krafist loforða Guðs? Nei, það væri tilhæfulaus trú byggð á tilgátum en ekki á sannleikanum. Og ef við höfum það í huga, þá eru mörg loforð að finna í Biblíunni eins og í Rómverjabréfinu 1:16 og 17. Það sem að segir, ég fyrirverð mig ekki fyrir fagnaðarerindið, það er kraftur Guðs til hjálparðis hverjum þeim sem trúir, gyðingum fyrst og einnig Grikkjum, því að réttlæti Guðs opinberast í því fyrir trú til trúar, eins og ritað er, hinn réttláti mun lifa fyrir trú. Þetta er ekki ágiskun eða tilgáta, þetta er sannleikur úr orði Guðs. Nú ef réttlátur eiga að lifa fyrir trú, ertu þá að lifa fyrir trú núna? Þannig eigum við að lifa fyrir trú, en trúa á hvað? Trúa á þann sannleika að Guð er þessu megnugur að styðja þig. Hvað svo sem þetta líf kann að færa þér? Hvað sem gerist í lífinu? Hvað sem gerist í stjórnmálum til dæmis? Hvort sem Ísland gengur í ESB eða ekki? Sama hversu klikkaður Trump er eða kann að vera? Guð er þessu megnugur. Það er sannleikurinn. Og þegar þú lifir þannig, ertu ekki hræddu við ríkisstjórnir eða yfirvöld eða alríkisvald eða slaufunar menningu eins og svo er svo algengi dag. Sérðu það fyrir þér? Þú lifir í trú á Guð sem veit hvernig það að takast á við hvað sem er. Þannig lifir þú í fullkomnu trausti og trú á skaparaðinn og verð að sofa vitandi að syndir þínar eru fyrirgefnar og ef einhvað gerist þá getur Guð þinn bjargað þér. Hann mun gera það. Réttlátur mun lifa fyrir trú á að Guð sem er skapari og frelsari. Og það er sumt sem hann mun ekki gera og það er allt í lagi. Ég treysti honum til að vita hvað er rétt. Hann gæti valið að lækna mig ekki. Það er í lagi. Það að vera læknaður er ekki endilega það besta sem geti komið fyrir mig. Heilbrigð manneskja gæti fallið dýpra í synd. Við höfum dæmi það í Biblíunni, eins og Hiskía konungur sem fekk 15 ári til viðbótar, en Hiskía var dramsamur. Í stað þess að gefa Guði dýrðina fyrir kraftaverkið, þá ofmetnaðist hann. Ef hann hefði verið auðmjúkur og sagt frá því hvernig þetta kraftaverk átti sér stað, þá hefði það verið mikill vitnisburður gæsku Guðs. Þannig að ef þú ert við góða heilsu, þá gæti það annarkvort leitt til þess að þú syndgar á áhrifaríkari hátt eða að þú þjónir Guði á áhrifaríkari hátt. Því heilbrigðari sem þú ert, því meira getur þú syndgað, en því heilbrigðari sem þú ert, því meira getur þú þjóna Guði. Guð þarf að ákveða hvaða leið er best. Þannig að trú á ekki að byggjast á tilfinningum, trú okkar þarf að byggjast á sannleika sem við finnum í Biblíunni. Við tökum við í trú öllum loforðunum sem við finnum þar og loforðin eru sannleikur og sem byggja á því sem Kristur hefur gert fyrir okkur á krossinu. Guð hefur allt í hendi sér. Honum er ekkert megn. Og þegar við tökum við því í trú, þá getum við hvílt í þeirri fullvissu að hann mun vel fyrir sjá. Amen.